Kaino? Nangna ina kini haigraga hanja sungangi sibo. Nangna igi thabakta chongsin dana sum yeli se kaigino. Yetpana man hai yelaga. Nangi chairong wan mana khutuna keraga ima se kyam phajadorige. Nangi nongmai paibena khutuna keraga ima se kyam phajadorige. Nang yam horkanu ko. Nangubu nupi sidi lairadana ne. Nupa myam phudaraga laine. Is nangna ingondagi kyam heladana. Yingna taredana hojje. Hai ma. Hey. Aduh Chan, aku mai bawa ini nang puro ini high level. Mari di. Ayo di, nang nabu yar di nasi macam syar. Ayo jadi hong aja nih, noi dah lak pada puro naba, bocai kamu terlai trik. Ayo di, nang lalu rekai no, on put kiwan nanti. Yar he. Drabana haksi Kungat piduna Joyre samlang se Thikpire nacho Samjida nongshina Lai mai chalhan dino Numsigi aina Numsina thikpiba Thamoy gina chomi Numsi mai thong lo chomi Ikai fiji oiri Video ini samlangi Nungshi phong thok draba mabuina Thamoy da chetna la charuba Oidaba mangangi kachil mada Thamoy gi pathafam thijaruba Magi nungai bana Khangagi hayami Hongam jaroy ay naman na bisingi mamangga lakpa Lapuk to phatpande Hongam loyat tu hayrasu Labung phatmande ba Yumban punsi nungai na pan gya hairadi nupada nupi na ngamgadaba si khangjil laiwa na ina hairisi Ada lira na koishu tawara shumna di mabu tasina nushi kramale aina kangdapa ying thopa nata ying loi kana busu hai roi kana desu pingire thamoy se ikai badu thadu pro thong kanana moi nu pagi oigre aduga nangonda makoka mamai ga piri ne ba aigi nu pa oigre na hawo ga piri ne ba I wanna sugar crash I gonna fuck